яьккхина бу. Цаьрга дош лур ду вай. ТӀаккха Абдурахманов Тумсо ву кхузахь, цунна микрофон дӀало вай, вистхилийта. Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀ реза хуьлда массо а кхуза хьа мел веанчунна. Со нохчийн маттахь вистхир ву. Дукхах долу со гӀазкхийн маттахь хилахь а, тахана нохчийн маттахь вистхила лаьа суна. Вай массеран болу мостагӀашка вистхила лаьа суна. Тахана аша хадийна долу доза хӀинцалц хадийна дацара аша, дуьххьара хадийна ду аша хӀара доза. ХӀинцалц хӀара доза шуьца хада ца далуш дацара тхо кхузахь. Шу зударийн, шу гергарчу нахана кхузахь тӀе ца кхийдалуш дацара тхо. ХӀинцачул тӀаьхьа царна тӀе ца кхийдалуш, я царах кхуьйруш, я шух кхуьйруш, я и таро йоцуш, аьтто боцуш Ӏаш а дац тхо. Иза тхайна и мага ца деш, АллахӀа тхайна и магийна доцун дела, и тхайна мага ца деш Ӏаш ду тхо. Шу тӀекховдинехь а тхан гергарчу нахана. Тхо тӀекховдар дац шу гергарчу нахана. Кхузахь дуккха а бара шу уьш лелаш, модный показаш еш, кхидерг деш, шайна тӀеюхам эца бохуш, туризм еш. Зударий бара, кхиболу гергара нах бара. Шу цхьаболу нах бу кхузахь, шуьца уьйр йолуш буй хаа а хууш, шу представителаш бай, къайлаха лелаш, цхьаберш буй хууш лелаш нах бу. Царна цхьа а тӀекхочуш вац кхузахь, цара шайгара цхьа билгалдаьлла зулам хьагайталц, цара цхьа зулам даллалц. Шуьца церан цхьа уьйр ю аьлла, цхьа а да тӀекхочуш вац царна. Цундела хӀинца аша хадийна долу и доза а чӀогӀа вон хадийна аша. Иза юха кхана Ӏуьйранна шайна бале а дер ду шуна, цхьаъ далахь. Юха шуьца и доза хадда луур дерг вуй, иза сийсо а хала хир ду. Цуьнга и дан хӀунда мегар дац, цуьнга и дийца а хала хир ду. И кхето а хала хир ду. Цо бохур ду, хӀара аша деш хилча, шуна дуьхьал и санна долу хӀума дан йиш хӀунда яц аьлла. Цундела иза цхьа проблема бен яц хьарима, кхин хӀума дацара, шолгӀа дерг, цул а чӀогӀа дерг хӀун ду? Вайца цхьа хьагӀ, гамо йолу, лулахь, кулахь, генахь болу нахана даима а вайна тӀехдетта, вайна цхьа дийца хӀуманаш догӀу аша. ЦӀа а вай къоман юкъахь, вай нахана юкъахь лелла а доцуш, дийца эхь долуш долу хӀуманаш догӀу аша, тахана аша динарг иштта хӀума ду и. Зударийн тӀекховдина шу, гергарчу наханий, ненахошний, стунцхошний тӀекхийдар, боьрша нахана тӀекхийдар вай дуьйцур дац, хӀинца шу зударшна тӀекховдина шу. Зударийн тайп цӀийнах болу зударех тӀекховдина ца Ӏаш. Стунцхой агӀор болу зударшна тӀекховдина шу. Сан сайн чуьра хӀума хӀара долу дера, дӀабигна болу и гергара нах, и сайн гергара нах болу дера кхузахь хӀара дӀадийца, дукха деха дийца а, товш ца хета суна. Амма шуна хаа деза, хӀара хӀума, валлахӀи, хӀара хӀума цӀа ца дахьаш дуй, хан мел чӀогӀа хан-зама ялахь, хӀара хӀума цӀа ца дахьаш дуьсур дац шуна. ВаллахӀи, шун хӀара доькъучу хенахь доькъар дац шуна, аша динарг деш доькъар дац, амма шун хӀара хӀума дуьтур дац шуна, хӀара хӀума цӀа а дерзор ду шуна, иншааллахӀ. ХӀокху меттехь гулбелла болу массо а нахана АллахӀ реза хуьлийла, шу кхуза дахарна а, аша дакъалацарна а. Кхуза ца веанарг, кхуза ван аьтто ца хуьлуш виснарг дуккха а бу, зӀене буьйлуш а, кху хӀуманна дог лозуш, доӀанаш деш, АллахӀ реза хуьлийла, АллахӀа диканца бекхам бойла. АллахӀа вай аьтто бойла. АллахӀа и вай динан мостагӀий, АллахӀан мостагӀий, вай къоман мостагӀий диканца кочара бохийла вайна. АллахӀа диканца дӀа а дерзадойла хӀара. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.